SureChill has been providing reliable and accurate medical refrigeration and ongoing maintenance in Mali for 10 years now. Through a strong partnership with Ministry of Health and UNICEF, we are present in many CS-COM of Mali. In 2014, Mali's Ministry of Health recognized the need to improve the vaccine cold chain with SureChill's revolutionary technology. It is important to ensure a cold chain without freezing to ensure the effectiveness of the vaccine. To ensure complete absence of frost in the cold chain, the ice packs needed for transport are refrigerated by the same device as vaccines. The daily life of doctors and nurses has changed in the CS-COM of. Surtout aujourd'hui, les vaccins qu'on a, la conservation c'est entre plus 2 et plus 8 degrés, la température de conservation. Donc ces frigos SureChill que nous viennent sont réglés aussi entre plus 2 et plus 8 degrés. Donc ce qui va parfaitement vraiment comme un accord avec nos politiques de conservation des vaccins. Et également aussi, le frigo SureChill aussi nous permet de produire ce que nous appelons les accumulateurs conditionnés. C'est ce qui est aussi des recommandations de l'OMS aujourd'hui, l'utilisation des accumulateurs conditionnés. Donc le frigo SureChill nous permet aussi d'avoir vraiment ces accumulateurs conditionnés. They owe this change to SureChill's range of medical refrigerators that keep vaccines cool in the absence of power for several days or even weeks in a row, even at a constant ambient temperature of 43 degrees Celsius. Designed in the United Kingdom and used in more than 60 countries around the world, these medical refrigerators allow CS-COM to store vaccines that are very sensitive to temperature and preserve their effectiveness. In Mali, several CS-COM have already been seduced by SureChill refrigerators. Frigo kura ne yɛrɛ nana yan nɔ à peu près 2017 o kɛra frigo in na waati ye bon san 5 presque vraiment an ma problème sɔrɔ ni frigo in ye fɔlɔ san 5 presque an ma problème sɔrɔ ni frigo in ye donc vaccin conservation température ka ɲi an ma problème majeur sɔrɔ o san 5 kɔnɔna na ni frigo in ye. Frigo in y'a lafiya vaccin ko la kabini an ye frigo in sɔrɔ 2014 an bɛ vaccin quantité caman sɔrɔ an bolo sisan. An bɛ bɔ ka na an bɛ vaccination kɛ an bɛ denbatigiw bɛɛ ka besoin satisfait parce que vaccin dafalen b'an bolo bon vaccin fana bɛ na conservation ɲuman na u bɛ administrer conservation ɲuman fana na donc o y'an lafiya kosɛbɛ frigo in ka ko la. Frigo in min b'an bolo sisan kɔni vraiment nafa ka bon an yɛrɛ y'a nafa ye puisque nafa fɔlɔfɔlɔ ye électricité ye. Courant bɛ yen o courant tɛ yen an bɛ baara kɛ puisque a bɛ marcher panneau la donc o y'a nafa fɔlɔ ye nafa filanan fana a b'an permettre k'an ka vaccin conserver ni hakililatigɛ ye bon vaccin bɛ conservation fana ka ɲi u bɛ norme kɔnɔ o fana y'a baara nafama yɔrɔ dɔ a y'an permettre fana i bɛ se ka vaccination kɛ n'importe quand parce que courant tigɛ tɛ yen foyi tɛ yen donc les vaccins sont toujours disponibles et en bon état. Opinions are unanimous. SureChill refrigerators have allowed better management of vaccine stocks at CS-COM level while reducing energy consumption. Le réfrigérateur SureChill est une révolution vraiment de la technologie et que nous avons à notre niveau ici dans tous les CS-COM de la commune 2. Et c'est un réfrigérateur vraiment qui a une grande capacité d'autonomie de conservation des vaccins. Parce que même s'il n'y a pas de soleil pendant 10 jours, la température de conservation n'est pas débordée. C'est-à-dire qu'on reste toujours dans la température de conservation de plus 2, plus 8. Donc ça nous a vraiment permis d'avoir une bonne qualité des vaccins depuis la fabrication jusqu'à l'administration aux enfants. Vaccin quantité mon n'a pas reçu. Aïe les maladies do konana na ambe vaccin chama soro c'est ambe den chama vacciné folo an te vaccin chama soro ali ga dans courant consommation d'électricité phénomène folo ta o que courant ni mais ça panneau de tout en réduisant la consommation d'énergie. Now, SureChill is making its revolutionary technology available to houses and small businesses. These SureChill refrigerators of 65 liters allow to save energy and to preserve food well even in case of power cuts.
rechargeable in 4 hours for an autonomy of 3 days. Find us at Assist SASCISA building near the roundabout of the 3rd bridge or contact 74545454. You can also find us on www.surechill.com.